Павелдың Каринфтағы имандаштарға яҙған беренсе хаты. 9-нчы бүлек. Мин ирекле түгелмени, әллә илсе түгелменме? Раббыбыҙ Ғайса Мәсихте күрмәнемме? Йә һеҙҙең Мәсихтеке булыуығыҙ минең хеҙмәтемдең емеше түгелме? Башҡалар өсөн бәлки илсе түгелмендер, әммә һеҙҙең өсөн илсемен. Сөнки Раббыныҡы булыуығыҙ илселегемде дәлилләп тора. Мине ғәйепләүселәргә үҙемде яҡлап шулай тип яуап бирәм. Илселәр булып, ризыҡ һәм исемлек алырға хаҡыбыҙ юҡмы әллә? Йә башҡа илселәр, Раббының ҡустылары һәм Кифа кеүек, имандаштарыбыҙ араһынан ҡатын алып, уларҙы үҙебеҙ менән йөрөтөргә хаҡыбыҙ юҡмы? Йә иһә Варнава менән мин генә йәшәү өсөн эшләргә тейешбеҙме? Ҡайһы ғәскәрейҙең ҡасанда булһа үҙ иҫәбенә хеҙмәт иткәне бар? Ниндәй баҡсасы үҙе ултыртҡан йөҙөм емештәрен ашамай? Ҡайһы көтөүсе үҙенең көтөүенән һөт эсмәй? Мин быларҙы әҙәмсә фекерләп һөйләйемме? Алла тарафынан Муса аша бирелгән ҡанун да ошо хаҡта әйтә түгелме һуң? Унда былай тип яҙылған бит. Иген һуғыусы үгеҙҙең ауыҙын ҡаплап ҡуйма. Алла үгеҙҙәр хаҡында ғына хәстәрлек күрәмени? Әллә ул һүҙҙәр беҙҙең өсөн дә әйтелгәнме? Әлбиттә, был беҙҙең өсөн яҙылған. Сөнки һөрөүсе уңыштан үҙенә лә өлөш сығыр тигән өмөт менән һөрөргә, ашлыҡ һуғыусы ла шундай уҡ өмөт менән һуғырға тейеш. Беҙ күңелдәрегеҙҙә рухи орлоҡ сәскәнбеҙ икән, матди уңыш алырға өмөтләнеп, һеҙҙән күпте талап итәбеҙме ни? Башҡаларҙың һеҙҙән ярҙам алырға хоҡуғы булғанда, беҙҙеке күберәк түгелме һуң? Әммә беҙ был хоҡуҡтан файҙаланманыҡ. Мәсих тураһындағы һөйөнөслө хәбәрҙе таратыуға ҡамасауламаҫ өсөн барыһына ла түҙәбеҙ. Алла йортонда хеҙмәт итеүселәрҙең шул йорттан туҡланыуҙарын белмәйһегеҙме әллә? Ҡорбан килтереү урынында хеҙмәт иткәндәр ҙә шундағы ҡорбандан өлөш ала. Быны ла белмәйһегеҙме? Шуның һымаҡ, Раббы һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләүселәргә шул хеҙмәт иҫәбенә йәшәргә ҡушҡан. Әммә мин ул хоҡуҡтарҙың береһен дә файҙаланманым. Был һүҙҙәрҙе лә һеҙҙән ярҙам көткән өсөн яҙмайым. Киреһенсә, мин хатта үлергә лә әҙер. Бының менән маҡтаныу хоҡуғынан мине бер кем дә мәхрүм итә алмай. Һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләйем икән, маҡтанырға бер сәбәбем дә юҡ. Сөнки был минең өсөн мотлаҡ булған вазифа. Әгәр вәғәзләүҙән туҡтаһам, ҡайғы миңә. Үҙ белдегем менән вәғәзләһәм, әжере булыр ине. Әммә мин үҙ белдегем менән башҡармайым. Ни бары, үҙемә ышанып тапшырылған хеҙмәтте үтәйем. Әжерем ниҙә һуң? Ул шунан ғибәрәт. Мин һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләгәндә үҙ хоҡуҡтарымды бөтөнләй файҙаланмайым. Был хеҙмәтте бушлай атҡарам. Бар нәмәнән азат булһам да, мөмкин тиклем күберәк кешене Мәсихкә килтереү өсөн үҙемде бөтөнөһөнә ҡол иттем. Йәһүдтәрҙе Мәсихкә килтереү өсөн уларға йәһүд кеүек булдым. Ҡанунға буйһонғандарҙы Аллаға килтереү өсөн үҙем ҡанун аҫтында булмаһам да, улар янында ҡанунға буйһоноусы кеүек булдым. Ҡанунға ят булғандарҙы Мәсихкә килтереү өсөн улар янында ҡанунды белмәүсе кеүек булдым. Әлбиттә, был Алла алдында ҡанунһыҙ йәшәйем тигәнде аңлатмай. Киреһенсә, мин Мәсих ҡанунына буйһонам. Көсһөҙҙәрҙе Мәсихкә килтереү өсөн улар янында көсһөҙ булдым. Нисек булһа ла, һис юғы бер нисәһен ҡотҡарыу өсөн мин бөтәһе өсөн барыһына әйләндем. Һөйөнөслө хәбәрҙең фатихаларын уртаҡлашыу өсөн быларҙың һәммәһендә һөйөнөслө хәбәрҙе таратыу хаҡына башҡарам. Ярыш майҙанында бөтөнөһө йүгерһә лә, берәүҙең генә бүләк алғанын белмәйһегеҙме ни? Шулай булғас, бүләк алыу өсөн йүгерегеҙ. Ярышыусыларҙың бөтөнөһө лә ныҡлап шөғөлләнә. Улар быны һулый торған таш алыу өсөн эшләһә, беҙ ынтылған таш иһә бер ҡасанда һулымай торған. Шуға күрә лә мин маҡсатһыҙ йүгергән кеше кеүек йүгермәйем. Һауаға һуғыусы кеүек тә киҙәнмәйем. Башҡаларға һөйөнөслө хәбәрҙе иғлан итеп тә уны тотмаусы булып ҡалмаҫ өсөн тәнемде сыныҡтырам һәм уны үҙ ихтыярыма буйһондорам.